Grousst Dokument hu mer virun eis leie gehat, interessant, deelweis mat gudden Ideeën, deelweis och mat Ideeën, déi ee ka kritiséieren. Wann Der erlaabt, fir mech kuerz anzemëschen an déi Diskussioun fir virdrun. Also ech verstinn et awer och esou, dass dat heite schonn en Agrëff ass an d'Gemengenautonomie an net esou, wéi gesot ginn ass, dass do, dass do déi total Fräiheet weider soll bestoen. Dat emol einfach just gesot. Ech wëll dem Här Roth awer och villmools Merci soen fir dës Aktualitéitsstonn, well et ass ëmmer interessant a ganz wichteg, dass mer iwwer Landesplanung schwätzen, grad hei zu Lëtzebuerg, wou mer jo awer trotzdem esou schnell wuessen. Ech kommen natierlech drop zréck. D'Fro ass dann och net onbedéngt, an dat ass vläicht eng kleng Kritik un deem Ganzen, wéi mer sollen an déi Richtung kommen, wou dat heiten higeet, dat féiert jo, et huet elo keen et gesot, ech soen et dann, dat féiert jo an den Eng-Millioun-Awunner-Staat. D'Fro ass net, wéi mer sollen dohinner kommen, d'Fro ass éischter awer trotzdeem am Moment nach, ob mer dat wierklech wëllen an ob mer sollen dat wierklech ustriewen. An ech wollt dorun einfach e bëssen erzielen. Ech erënnere mech awer drun, datt et eng Zäit ginn ass virun, puer Joerzéngten, do hate mer hei am Land 360.000 Awunner. D'Leit hu gréisstendeels an Haiser gewunnt mat Gaart, oft esouguer an Eenzelhaiser mat enger ganz héijer Wunnqualitéit, während haut hei elo geschwat gëtt vun Tiny Haiser a vu grousse Wunnbléck, wou d'Leit da sollen an Appartementer wunnen. Mir erënneren eis un eng Zäit, wou een 10 Minutte gebraucht huet mam Auto, fir en Trajet ze maachen an d'Stad, wou een haut deelweis eng hallef Stonn bis eng Stonn brauch. Mir erënneren eis un eng Zäit, wou effektiv d'Natur nach méi intakt war, wou manner zoubetonéiert war, wou nach méi natierleche Raum do war, souwuel an den Uertschafte wéi natierlech och ausserhalb. D'Liewensqualitéit war och fréier ganz vill eng besser, et ass och hei gesot ginn. Mir liewen haut an enger Zäit, wou ganz vill Hektik ass. Dat kënnt jo och net vun näischt. An ech froe mech einfach, wéi, wat wëllen d'Leit eigentlech? An mir sollten eis froen, wat, wat wëllen d'Leit, wéi, wéi wëllen d'Leit wunnen? An ech huelen awer un, ganz staark un, datt d'Leit esou ähnlech wunne wëllen, wéi déi meeschten heibanne wahrscheinlech och wëlle wunnen, dat heescht an engem Haus, am beschten an engem Eenzelhaus mat Gaart. Virdrun ass gesot ginn, wéi wichteg dat ass. Dat huet een och gesi während der Covid-Pandemie. An ech mengen, dat ass e ganz zentrale Punkt. An ech géif wierklech oppassen, wa mer higinn a mir soen, Verdichtung, méi no beinee réckelen, an Appartementer wunnen, méi kleng wunnen, dat ass, mengen ech, awer net dat, wat Liewensqualitéit bedeit. Ech mengen, et ass net dat, wat Wunnqualitéit bedeit, an ech mengen, et ass net dat, wat d'Leit dobausse wëllen. Loosst mer, loosst mech nach eng Klammer opmaachen. Et ass geschwat gi vu Wunnraum, dee feelt, vun Tiny Houses. Ech ginn do e klengen Tipp, Et ginn hei am Land immens vill Haiser aktuell Dag fir Dag, Joer fir Joer ofgerappt. Wa mer giffe mol déi Haiser, déi do scho stinn, Wa mer déi giffe stoe loossen, da bréichte mer eis vläicht manner Gedanke maachen, fir vill méi ze bauen, well dann hätte mer jo schonn en Deel Wunnraum, dee mer guer net méichten ze schafen, dee wier jo schonn do. Lëtzebuerg wiisst a wiisst pro Joer ëm duerchschnëttlech 12.000 Awunner, wat e Wuesstem ausmécht vun iwwer 2,2 Prozent pro Joer. Eng einfach Héichrechnung ergëtt dann, datt mer eng Steigerung da wäerte kréie vun haut 650.000 Awunner op eng Millioun, voire gutt iwwert enger Millioun am Joer 2050. Dat ass och dat, wat eng ganz Partie Etüde virgesi wann dat esou weidergeet. An do muss ee sech awer froen, ob dat wierklech dat ass, wat mer wëllen, ob dat ass, dat wat och realistesch ass. De Liewensstandard hei am Land, de Liewensstandard, ass dat wierklech dat, wat mer wierklech ustriewen? An d'Liewensqualitéit do dergéint, wéi, wéi géif déi ausgesinn 2050 bei enger Millioun Awunner, wa mer schonn all déi Problemer kucken, déi mer am Moment hunn? An da wësse mer jo och, dass mer iergendwann dann trotzdem an eng Mauer rennen, well ween haut dervu schwätzt, vun 2050 eng Millioun Awunner, dee schwätzt jo och dervun, dass et dono nach weidergeet. Dat heescht, alles dat, wat mer da elo maachen, dat wäerten eis Kanner a Kandskanner dann iergendwann ze spiere kréien, mee da ass et ze spéit, fir d'Rad ëmzeräissen. Ganz vill Problemer entstinn doduerch. Ech wëll dat nach eng Kéier kuerz soen, och hei Wunnengsnout. Verduebelung vun de Präisser an Zäit vun 10 Joer, dat kënnt jo duerch den duerch de Wuesstum, wëlle mer dat weidermaachen? De Verkéierschaos, mir haten am Joer 2000 hei am Land 260.000 Autoen, mir hunn elo 2022 440.000 Autoen. A jiddweree mierkt jo, wat geschitt op de Stroossen, wa mer pro Joer 10.000 Autoe bäikréien an awer net mat Zäite Stroosse kënne bauen. An den öffentlechen Transport, sou schéin en och ass, kann do guer net déi mirakuléis Äntwert drop sinn. Dat funktionéiert net. Mir hunn vun der Verbauung hei geschwat, vun Ëmweltproblemer, Zoubetonéierung. Am Joer 1990 waren hei am Land 4,3 Prozent vun der Fläch bebaut. Haut si mer op 10, 12 Prozent, wéi grad gesot ginn ass. Wéi wäit wëlle mer nach kommen? Do. ginn hei Léisunge virgeschloen, mee déi Léisunge ginn awer dono op d'Liewensqualitéit, op d'Käschte vun der Liewensqualitéit a vun der Wunnqualitéit. En héije Wuesstum féiert weider derzou, datt nei Infrastrukture musse gebaut ginn. Wou kënnt dat alles hier? Eisebunnslinne, Stroosse, Schoule, Sportshalen, Dreckstippen, Spideeler, alles dat, wat mer brauchen, déi Servicer alleguerten, alleguer déi Beamten, déi mer brauchen, fir dat Ganzt ze stemmen. Do stellen sech also ganz, ganz vill Froen. A wa mer nach wëlle méi wäit goen, och iwwert d'Zesummeliewen hei am Land, wa mer déi nächste Joren nach weider 500.000 Leit hei ophuelen. Eiser Meenung no kann den Eng-Millioun-Awunner-Staat also net d'Zil sinn. Mir verzichte gär dorobber an ech sinn iwwerzeegt, mat eis, an Dir kënnt dobaussen eng Kéier d'Leit froen, a wa mer d'Leit wëllen mat abannen, da kënne mer och e Referendum ganz gäre maachen. Ech mengen, ganz vill Leit wëllen dat och net. An déi Fro, déi mer eis alleguerten hei sollte stellen, ganz éierlech, ass, Wéi komme mer am Fong wech vun engem onkontrolléierten, iwwerdriwwene, rapide Wuesstum a méi e gesonden, mënschefrëndleche Wuesstum fir eist Land? Ech soen Iech Merci.